ko Tangaroa ko au, ko Papa ko au, ko Rangi ko au. He paki moana, he paki whenua, he paki rangi, tātou nei hoki he kotahi. Homai te pakipaki, he paki tangi a Māui! Tēnei au, ko Māui Hopara, ko Māui Tipua, ko Māui nāna i hī ake te ika nui. Whakarongo. He kōauau tēnei. Anō ko te hou e tangitangi ana. Ka whakapoapoatia ngā manu māori e te tangi o te kōauau. Āe, he taonga tino nui tēnei. Tērā te wā i whakapoapoatia te tamāhine o tētahi rangatira e te tangi o te kōauau. Ka tū tētahi hui nui ki Rotorua. Kei reira te tini tangata e ngahau ana. Hāunga te tamāhine a te rangatira, a Hinemoa. Hei tā tōna pāpā. Ko koe tonu te puhi o te iwi. Waiho rāua mahi mō ētahi atu tangata, nē? Ka hōhā rawa a Hine. Kei reira hoki ētahi tama tāne e whakahīhī ana ki mua i a Hine. He hiahia nō rātou kia aro atu tēnei wahine pūrotu ki a rātou. Kei konei taku pōtaka. Engari, tē aro i a ia. Kātahi, ka whakatangitangi a Tūtānekai, te pōtiki, i tana kōauau. Ka whakawaia a Hinemoa e te oro ātaahua, ka pupū ake te aroha i roto i a ia. I muri i tēnā, ka whākina tōna aroha ki a Tūtānekai. Kotahi o rāua whakaaro. Ko koe tonu te wahine māku e hine. Haramai ki taku kāinga kia piri tahi tāua. Kāore. Ehara ia i te tāne tika mōu, te whakahē a te pāpā o Hinemoa. Ehara ia i te rangatira. Ka karanga atu a Tūtānekai. Ia pō, ka whakatangitangi au i taku kōauau māu e hine. Ā, ka hoki atu ia ki te kāinga, ki te motu o Mokoia, ki te moana o Rotorua. Ia pō, ka rongo a Hinemoa i te tangi a te kōauau. Engari, tē taea te hoe atu ki Mokoia, kua tangohia kētia ngā waka katoa e tana pāpā. Ka tae atu au, tana whakaaro. Nā, i tētahi pō pōuri, Ka wetikina e ia ōna kaka. Ka herea ngā hue e ono ki tana tinana, ka kauhoe atu ki te motu o Mokoia. Kua tae koe e hine, tana whakaaro. Kātahi ka tiro whakararo. Auē! Kāore ōna kākahu! Kāore e tika ana kia tae kiri kau atu ki te kāinga o Tūtānekai. Nā, ka kuhu atu ki ngā ngāwhā, ka whakaaro ai. Kātahi, ka rongo ia i tētahi tangata e whakatata mai ana. Ka kapakapa te manawa. Ka rongo a Hinemoa i te tangata e tiki ana i te wai mai te puna. Ka ngunguru te reo o Hinemoa. Homai, homai he wai māku. Tana kī. Ko wai tēnei tangata e ngunguru mai ana? Kua rongo kē a Hinemoa i taua reo. Ko Tūtānekai! Hinemoa! Ka uhia e ia tōna kākahu ki runga i a ia, ka mauria atu ki tōna whare moe ai. He mārena tūturu tērā i aua rā. Ka whakaaetia hoki a Tūtānekai te pāpā o Hinemoa. He rangatira nui a Hinemoa rāua ko Tūtānekai ki ō rāua iwi. Ko Ngā Koro Matua o Ngāti Whakaue te ingoa o te aitanga o Tūtānekai i ēnei rā. Kua tapaina hoki ngā whare o te marae o Ōwhata mō Hinemoa rāua ko Tūtānekai, kei raro i te marumaru o Ngāti Te Roro-o-te-rangi. Tēnā. Kia mihia e tātou te tangi whakaipoipo, te oro ātaahua o te kōauau. Autaia.